i gystadleuaeth dalent. So, nes i, gyda fi, Siôn, A fi, Sian. dim ond un lle sydd ar ôl yn y gystadleuaeth. A heddiw fe gawn ni wybod pwy fydd yn llenwi'r lle yna. Gawn ni'r cystadleuaeth cyntaf os gwelwch yn ôl Bethan Roberts. Croeso, Bethan. Sut wyt ti'n gystadlu heddiw, Bethan? Dwi'n mynd i ddweud jokes. Wir? Wyt ti'n deall mai dim ond un lle sydd ar ôl yn y gystadleuaeth? Ydw. Wel, dyma ni gyfle mag, Bethan. Pam groesodd i ar ei ffordd? I gyrraedd yr ochr arall. Beth sy'n waith na dod o hyd i fwyd yn eich afal? Dod o hyd i'r hanner mwydyn. Dyna ddigon dim mwy, Bethan. Ond dwi ddim wedi gorffen. Dy'r jokes yna ddim yn ddoniol. Mae nhw'n hen. Mae gen i rai erach. Please. Sori, Bethan. Hen dro, ond dyna ni. Nesaf. Helo! A phwy o'i ti? Laura dwi, a dwi'n mynd i ganu i chi. Wel, Laura, un lle sydd ar ôl yn y gystadleuaeth. Beth wyt ti'n mynd i ganu i ni? Hen wlad fy nhadau. Diddorol. Pob lwc. Mae hen wlad fy nhadau yn ôl i mi. Gwlad barddach. Beth sy'n bod? Laura fach. Roedd hwnna'n hynllefus. Dwyt ti ddim yn gallu canu mewn tewn. Please, rhowch gyfle arall i fi. Sori, mae'n rhy hwyr. Paid â phoeni. Dydyn nhw ddim yn gwybod yn beth maen nhw'n sôn. Beth nawn ni, Siôn? Does gennym ni neb yn lenwi'r lle olaf yn y gystadleuaeth. Doedd y jokes a'r canu yna ddim yn ddigon da. Dydyn nhw ddim yn heiddi lle. Siôn, dwi wedi cael syniad. Laura a Bethan, dewch nôl os gwelwch yn dda. Bethan, oed ti'n gallu canu? Dwi ddim yn siŵr. Efallai. Laura, oed ti'n gallu dweud jokes? Ydw, dwi'n meddwl. Bethan, gei di gyfle i ganu a Laura gei di dweud jokes neu rai. Chi'n barod? Ddangoswn ni iddyn nhw. Mae hen wlad fy nhadau yn anoel i mi. Ydw i'n ennill? Benderfynwn ni ar ôl clywed Laura. Cerdded di mewn i le pizza am gofyn am pizza margarita. Oed di moyn i'n wedi'n dorri'n 6 don neu 8 don? Gofynodd y fenyw tu ôl i'r counter. O, 6, please, medda'r dyn. Wna i byth fwynt o 8 don. Sia iawn, Laura. Doniol iawn. Nawr, rwy ni am benderfynu pwy sy'n ennill lle yn y gystadleuaeth. Roedden ni'n wedi'n penderfynu mae'r hyn sydd angen yn y gystadleuaeth aml ydy Laura a Bethan. Roeddech chi mor dda. Rwy ni wedi benderfynu rhoi cyfle i chi'ch dwy. Diolch yn fawr iawn. Ond ni ddim yn dderbyn. Ond dyma'r cyfle chi i fod yn enwog. Rydyn ni wedi penderfynu aros yng Nghymru ac ystadlu yn rhoi steddfod i'r urdd.